Ɛn walɛ ci mëë cia ŋa̱c pan. Nyirol ɛ target. Mäni ɛ wäri mɛ ti ruac thokdanɛ. Pek nɛni tëë ci li̱w dɔ̱ŋ cia nɛn ca kɛ gɔ̱r kä social media. Kɛ bo̱k ɛ ci bo̱k riey ɛ pan. Ci mi la lar yɛ ɣöö ɛ duŋdan a cia wiee. Ti kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Ku la wee walɛ. Ɛn walɛ yɛn gaat Bor Ciɛɛr. Ɛ jɛn ci ruac cia liŋ kä Lur Ruac Kɔŋ. Ɛn walɛ jɛ ruac nan cia liŋ kä Lur Ruac Kɔŋ. Lur Ruac Kɔŋ cɛ lat ɛ wee ca lat kä Bilpam ɛ ja̱a̱ŋ. Ken ɛ lɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. A wee yellow. Lur Ruac Kɔŋ ken ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kuɔ̱ŋ ŋun ciötdɛ cɔalɛ Lul. Maybe dɔ̱ŋ ca cɔl a Lul kä Bilpam, I don't know. Ken ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Cɛ lar wee yellow cɛ tetdɛ cuɔ̱ŋ ni nhial. Kɛ yellow walɛ. Either Lɔw bia päl. Ɔ bi na ruac thi̱n kɛ luel ɛ yɔ. Either Lɔw ba päl. Kɛ cɛ na jiɔ a thil ram mi te rɛy Lɔɔkä. Wuɔyɛ gaat. Wuɔyɛ na rɛy Lɔɔkä. Wuɔyɛ na wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Wuɔyɛ kɛ kä Walgak. Wuɔyɛ kɛ kä Waat. Wuɔyɛ kɛ kä Yuay. Wuɔyɛ kɛ kä Laŋken. Wuɔyɛ kɛ a yiëë guɔ̱th. Lur Ruac Kɔŋ ɛnɔ. Ca jiɔ ja̱ŋ ɛnɔ. Oh, Lur Ruac Kɔŋ, I have a good news for you. Riɛl rɔɔdu kä kä Jubɛ. But kɛ nhiam riet in dee kulɛ la̱r yi yellow. Ɛ wee yɛn. Cuɔ̱n mistake. Mi ci mistake ca lät ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni wän mi la lät kɔn ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛ thil ram mi ba bɛl kɛ kui̱dɛ cuɔrɛ lät. Yes, kɛ ɣöö ti na ko̱r wuɔyɛ gaat kä Sydney. Ɛ kɛ la wä niɛn gua̱a̱ ci wä niɛn thi̱n ɔ. Ɛ dɔ̱ŋ ni ŋuɛ̈ni rɛy gua̱a̱ nan ɛ dɔ̱ŋ dee nɛy ti ŋuan li̱w ci mëë cikɛ li̱w rɛy kä thuk pan. Cuɔ̱nɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi nɔmɔ bɛ rɔ nyɔɔk tuɔɔk. Mi wek kä mam gua̱a̱th bɛ kä mam thi̱n, okay. Kɛ ɣöö tɛkɛ ɣän la la̱r yɛ yɛ gaar wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ti kɔn kɛ 3D wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ti na ko̱o̱r. Nɛmɛ detect. Raan ba detect ɣöö tɛk mi a go̱o̱r ɛn ɣä bɛ lät. Mi ciɛ ŋa̱c ɣöö tɛk mi lätdɛ. Then bi wä kä deterrent. Bia go̱o̱r ɣöö bia wä deter ni ɛn gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Mi cɛ nyan bi rɔɔdu depend. Kɛn 3D. Kɛ ɣöö ram mi ciɛ ɣän Gatluak. I've been talking cä la̱r yɛ nikɛ gua̱a̱m mi bär gaar wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni ja̱ŋ ɛmɛ bɛ kɔn ni. Ɛ detection ni. Mi cia liŋ ni den cuɔ wä kä deterrent den ɛ wä deterrent yɛ gua̱a̱th tɛth thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱th diaal dɔ cikɛ wä. Yellow kɛ ɣöö ca declare ɛ walɛ nɛm mëëdan lɛn i̱ ya jiö. Yɛn ca tok kɛ gaat Ki̱i̱r kɛ gaat Duany. Cieŋ nan ɛ bi jiɛn kä gaat Duany. Jɛn ɛ cɛ wä kä Pangak. Mi cɛ jiɛn kä Pangak the last kɛ yɛn. Yɛn gaat Bor Cäär. Now ɛ jɛn exactly mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ko̱r yɛ ben kä yɛ. Ca declare Lur Ruac Kɔŋ. Cɛ lar Lɔw diaal ɛ gat wuɔc kɛ cieŋ. Bä lɛ ni lar inɛ. Ɛ ji̱ Lur Ruac Kɔŋ, yɛn ɛ ja̱a̱ŋ, cɛ lar kä gat Lɔw kä bakä woc, gat Buɔrɛ kä wuɔc kɛ. Kuɔ jɛn Bor bi ben kɛ yɛ. Ɛn tämɛ ca tɛkɛ nɛy ti wa mi naan. Ciɛ kɛ yɛn gat a i̱ ɣöö bä. Ɛŋot ɛ ka̱n wä kä ti̱ri. Tämɛ wa kä ji̱ kä Bor tɛ cäm ya nööŋ raar. Mi tɛ mi ji̱ ram mi raan a i̱ ɣöö mi te gui̱i̱ wanɛ mɔ. Nɛmɛ message mɛ bia mal pass kä ŋa̱t ɛn kä gat a i̱ ɣöö. Ca lat i̱ tɛ nɛy ti ca rial kä Bor. Nɛy ti tɔ̱ ca kɛ rial kä ɣöö bikɛ tekɛ contact kɛ gat a i̱ ɣöö. Ba i̱ go̱rkɛ wee bikɛ defect. Ala cäp. Can ba ta̱a̱ nan jäl kɛ gar IO ba kulɛ ŋäc. Jiök gar IO ɛn ram mi jɛn i̱ go̱r wee bɛ tekɛ contact kɛ yɛ. Ram mi jɛn i̱ bɛ tekɛ contact kɛ yɛ kä cɛ na yɔt gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ ram ɛ go̱r ni wee bɛ information kun bɛ ŋäc ruac mɔ ca la̱r mi nan. Message mɛ mal yɛ pass kä gar IO gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ko ca ŋa̱c ɣöö tämɛ na bi na ko̱r. A jɛn ɛ kɔn la̱t kä Nasir nɔmɔni. Mëë cu ŋua̱a̱ŋ ɛ bi na cop ni kä Nasir. So kɛ yellow ŋa̱c jɛ ɣöö ko̱r ca declare kä yɛ. Cuanɛ mistake mi cie mëë ca lät kä Pangak ɛ ba ko̱r ba bi tɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Pangak cuanɛ lät. Yɛn dhɔl kɛ te wi̱i̱ rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ. Cieŋ ɛ dan ci Riek Gai Kok cɛ wä. Cɛ wä jiɔk wec kɔc. Ɛn tämɛ bia kulɛ liŋ ni ruac Riek Gai Kok kiɛ bia liŋ ni ruac Lur ruac Kɔŋ. Ko cɛ lar wi̱c yiɛɛr ni kä Köpɛ. Cɛ wee Greater Nuäär, I mean Greater Lɔw Nuäär. Ɛn ni raan kä Greater Lɔw Nuäär rɔɔdɛ woc cieŋ. Ɛmɛ wä Riek Gai Kok wee te wä wee koc. Ɛni Akobo ɛni part of Greater Lɔw Nuäär. Mi lat kɛ Lur ruac Kɔŋ mi nan. Ɛ ɣän i̱ yɛn dhɔl cuanɛ mistake ɛ ca la̱t. Kɛ ko̱ri tëë ci wä cuɔt wä nyɔl läni. Te mi ca lar i̱ dee bɛ ben rɛy lɔkä gua̱th ɛn diɔ̱k. Duɔ̱ɔ̱p Murle mɛ ŋot ɛ nän ɛmɛ a wa duɔ̱ɔ̱p kɛl. Duɔ̱ɔ̱p Buɔɔr ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ca rialikä wä bɛ ben kɛ maca kɛ piny. Ca lar i̱ wä ba nɛmɛ ba nöŋ kä yöt. Ba nöŋ kä nɛ kɛ Makal. Ɛ dɔ̱ŋ ba nöŋ gua̱a̱mɛ jɛc Padi̱ŋ. Kuɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Nyalili ŋotdɛ. Kɛ wen-a wanɛ röm derä. Yɛn dhɔl diaal ni wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ, yɛn dhɔl diaal ti kɔn ti wi̱i̱ kiɛɛr kä Yakuac, wanɛ röm derä, wanɛ Bor. Kɛ ka ben anyway. Cuanɛ mistake mi ci mistake ɛ dan cuanɛ nyɔl läni. Kä yɛn dhɔl diaal ti la gal lɔkä. Mi ti kä Sudan mi tɛkɛ wɛy mi bi wek ji̱ piny go̱rɛ. Ruɔ̱n ɛmɛ jɛ ruɔ̱n. Mi ti ro̱l buny. Mi ti ɛ wɛy mi dee wek ji̱ piny. Werɛ. Mi ti kɛ kɛm. Werɛ. Te mi ca lat ɣöö ɛn ruac na liŋ yɛn ɛ kä Lur ruac Kɔŋ kɛ resources ti kɔn ɛ ci duɔk kä South Sudan whatever. Kɛ ɣöö ŋɔak diaal yakɛ luɔc mäcni wa bakɛ naŋ rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö mëëdan ɛ görkɛ ba Nasir ba kɔn destroy, ba Pangak ba kɔn destroy. Ɛ ɣöö the last one rɛy lɔɔkä cɛ ku gɔaa. Cä bi la lar ɣöö mëë la ni a lar ɣöö gar mëëdan i̱ dee kɔn ma lɛl ini. No. Min ci Lur ruac Kɔŋ ku lar i̱ jɛn kɛ thokdɛ. A ɣöö yɛ lɔ walɛ. Either bia lɔ bia ba̱ny piny kiɛ bi bia ruac kɛ luel ɛ yɔ. I̱ bi na ruac ni thok ja̱a̱ni. A Lur ruac Kɔŋ diɛ ker pi rɛy lɔkä. Mëë dan kɛ 1996. Kɔn Lɔw ci ma nyäl kuëë kɔn jiö mëë dan. Kɛ yɛ Lɔw walɛ. Bia thiec ni kɛ guiy. Puɔ̱nydɛ nɔ ma nyäl kuëth kɛ yɛ Lɔw, bia thiec ni kɛ guiy. Ɛ gat Lɔw kä ma nyäl. Lakin rɛy rɛ̈ɛ̈ kä wä cuɛ wä ni Laŋken ɛ bɛ rɔ wä tet kɔk ni Laŋken. So Lur ruac Kɔŋ. Lur ruac Kɔŋ. Rial rɔɔdu kä. Lur ruac Kɔŋ. Rial rɔɔdu kä. Yɛn ɛ ja̱a̱ŋku. Ku la wee yɛ dhɔl ɔ kä diaal. Cuɔnɛ mistake, cuɔnɛ nyɔk ɛ lätni ɛ wee nɛnɛ banɛ li̱em ni wee nɛnɛ i̱ kɔn i̱ ko̱ri ba bi tɛr ni rɛy lɔɔkä. A tɛr kɛ nhial rɛy lɔɔkä, a ca tɛr kɛ piny. Tɛ wi̱i̱ mi la ka̱p kɛ, tɛ wi̱i̱ mi la ka̱p kɛ riey nhial. Ɛ wi̱i̱ ŋa̱c amɛ käp kɛ riey nhial. Kä mëë lac kɔn ɛ ji̱ kɛ jalap. Kä jalap tɛk luakä jɛ kɛ buk ɛ Arab. Jalap puɔ̱nydɛ luakä jɛ kɛ buk ɛ Arab. Kä South Sudan ɛn ɛ bi jiël a wecni. Share message ɛmɛ. Kɛ ɣöö bɛ gat lɔɔkä mi a ti tɔ̱ɔ̱c ɛnä. Kɛ ɣöö wi̱i̱ kɔn kɛ gööl. Bɛ wä ji̱n walɛ. Canɛ nyieny kɛ jalap. Jalap mi lua̱k kɛ jalap ni diaal. Kɛ mäc. Kɛ ria̱a̱n nhiali. I remember ɛn gat mi duŋ ti̱i̱t ɛnɛ cuɔnɛ wä tɛ̱̈ɛ̱. Bo̱o̱kä kɛ mi ciɛ pay bi ŋuan cuɔnɛ wä tɛ̱̈ɛ̱. Rɛy ka̱a̱ni kɛ ɣöö bo̱o̱kä na jalap. Cɛ kɔn pen ɣöö ba South Sudan jiɛ. Cɛ kɔn pen. Ɛ rɛm la wee ci nɛy ti dual dual i̱ tämɛ ja̱ŋ cɛ ku buɔ̱m mi ci ja̱ŋ ku te nikɛ riey nhial, ci ja̱ŋ ku te nikɛ ma̱a̱ny di̱i̱t yɔl ɛŋu. Kɛ lam parɛ. Ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Ala ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Te ram dee nhɔn wä dee raan ɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ɛ. Ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ yɛn jälɛ, ɛ yɛn jälɛ kɛ, ɛ yɛn jälɛ kɛ ria̱a̱t nhiali ti jɔk kɛ whatever. Ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Mëë wä kɔn pen wä kä Jubɛ nɛy dan. Ɛ wä ti ja̱ŋ ɛ di bamni. Mëë dan la nuɔ̱ɔ̱r la wee tɛ nuɔ̱ɔ̱r la nuɔ̱ɔ̱r duɔl duɔl. Te mɛ ja̱ŋ mi yɛ tekɛ di bamni. Ba dɔ̱ma̱a̱ di bamni ba kɔn go̱o̱r dɔ̱ma̱a̱ di bamni ŋukä. Ka̱n kɔ käp ɛ dhɔl ɛnɛ. Message mɛ share. Ba jiäk a lɔk diaal ko̱r ca dek lier ɛ lur ruac kɔŋ ɛ walɛ kɛ min ca lat kä Bilpam ɛ ɣöö Lɔw ba nööŋ ko̱r. Ɛ tämɛ ca rialikä tɛkɛ mi ba nööŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p Murle. Ca rialikä tɛkɛ mi bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Buɔɔr. Ca rialikä tɛkɛ mi bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Yöt. Kä ca rialikä mi ji̱ ram mi pay ben. Lär yɛ ji̱ IO tɛkɛ nɛy ti ca rialikä ba ji̱ IO ba kɛ kɔn tɛkɛ kɛn i̱ kɔn i̱ go̱o̱r nɛy ɣöö bakɔ di pɛk kä yɛ. A can ba information i̱ gat IO ba kulɛ ŋäc. Mi ji̱ ram mi te kɛɛl kɛ ji̱ IO rial rɔɔdu kä niɛn tämɛ. Lär yɛ kɛ. Ɛn ram mi yɔ̱ɔ̱n ji̱ telephone i̱ go̱o̱rɛ wä bä rɔ mat yɛ cu ruacdɛ liŋ. Unless ni mi ram mi ci dɔ̱ma cɛ yɔ̱t the so called kumɛ. Mi kenɛ dɔ̱ma yɔ̱t cu ruacdɛ liŋ. Tɛn ɛ ti la yɔt ciɛ walɛ tɛn ram mi ci ŋäl ɛ yɔt ɛ Galuk ɛ tämɛ yɛn ɛ ɣän guäär ɣöö dee ruac kɛ ji̱ ɛ kɔn jakɔ rɔ rialikä te nɛy kɛ nɛy ti kuth dhieec dee nɛy rɔ mat yɛ tämɛ gat a ɣöö dee nɛy rɔ kulɛ mat kɛ wi̱ni. Jaŋɛ jaŋ yɛ puc. Ram mi dee information i̱ jiäkä jɛ ɛ ɣän. Ci mi la wa ja̱ŋ kui̱ ŋuak. So wec lɔɔkä. Yɛ ca dhiɔt. Ite ɔ riey nhial te wi̱i̱ mi la ka wee riey nhial. General Wutɔŋ te ruac mi cɛ lan. Ɛn wä kɛn garɛ a i̱ wä ɛ go̱rkɛ wä wi̱diɛn ba car ɛ gɔaa. Ba ruac nan cɛ lat ɛ walɛ ruac mi gɔaa. Ɛ tämɛ kɔn ci kɔn duɔth kɛ walɛ kɛnɛ run cɛ kulɛ nyan. Ɛ walɛ rɛy lɔɔkä. Kɛ pay kɛɛl ɛmɛ ba to̱o̱r run ɔ. A thil ram mi ruac kɛ lueel ɛ yɔ. Ci min cɛ lar General Lutɔŋ. Cɛ gɔ̱a̱n tämɛ wee General Mandis Gatkuɔth. Cɛ gɔaa ɣöö cɛ kɛn gaat tɔ̱ cikɛ take over. Ɣän rial rɔɔdun kä a thil ram mi rɛy lɔɔkä. A lo̱ la cuap kɛ ri̱i̱ nhial. Ciɛ riɛk ɛnɔmɔ. Ciɛ riɛk. Ku la wee ja̱ŋ mi cɛ ko̱r ku ŋuɔ̱n i̱ jɛn. Ka ram mi ŋuɔ̱k ɛ ko̱r ɛ wur jiäŋä. Duɔ̱t dee kulɛ yiëë ram mi tëëdiɛn. Ɛŋu cɛ kulɛ wä thok ji̱ jurayni. Ala nɛy ti kɔn ya wee kɔak kɛ jurayni. Lu ruac kɔŋ ɛ yɛ puɔ̱c. Ruac ɛ puɔ̱c ɛ bä. Kuɛ ca ɛ puɔ̱c ɛ jiɛn kä kɛ. Ba ruac ɛ puɔ̱c ɛ kuɛn ɛ warɛga kɛnɛ. Ɛ lɔw. Ɛ lɔw Nueer. Ɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ yɛ puɔ̱c. Wut lɔɔkä. Dee ruac ruac nan. Ɛ? Wut Nuäärä. Kan wut Nuäärä mi yee lu ruac kɔŋ. Kan wut Nuäärä mi yee lu ruac kɔŋ kan minɛ. Kɛ mi nan ɛ kuɛn ɛ warɛgak. Dee yɛ ŋa̱c ɣöö raan dualɛ. Inɛ lu ruac kɔŋ ɛ jɛn inɛ. Ɛ tëmɛ. Gaat bo̱o̱r cäär. Ɛ ca lar ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ walɛ. I̱ bia jiɛn rɛy lɔɔkä. Yɛn ɛ ŋa? Ɛ? Ŋa̱c jɛ ɣöö ruacni kuän thokdu. Yes, biakä ni gaat. Ci yɛn weri kɔ̱kiɛn ŋa̱c jɛ bakä ni gaat ci mɛ a thuɔ̱k Nathir. Ɛ mäni pan. Ci mɛ cä la̱r yɛ. Ɛ tɛ gat nyimar mi tɔt. Ɛ mi ca bi nyääk kɛn pan. Bat jɛn ta̱a̱ ko̱r. Jɛn ta̱a̱ ko̱r. Kä mëë cä la̱r kɛ. Ciɛ ji̱n gat ga̱a̱cni riek. Jɛn ɛ gat kek to̱l ciɛ. Bia la̱r nɛy ɣöö cakɔ dui̱r. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn di̱t cieŋ. Mɛ la nɛy ya cɔɔlɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn di̱t cieŋ. Mi thil i̱ dueny ɛ wä dueny kɛ yɛ kɛɛl pan. I mean kä Padi̱ŋ. Ca gat nyamɛ dee ben nyääk pan. Yes, bi nɛy kɛ lɔ rɔm kɛ rɛ̈ni. Ci mi rɔm nɛy kɛ rɛ̈ni Nuäärä, ram kɛ Nathir. Ram kɛ Bentiu. Ram kɛ Pangak. Ba kɛ rɔm. Ku la wee ŋa̱c jɛ wee. A ji̱n gat ga̱a̱cni riek. Mɛ thil rɛy lɔɔkä ko̱r kɛ jɛn gua̱a̱th bäärä mɛ kɛɛliw ɛ. Ɛ ruac mi cië ruac ɛ la lar kɛ wut cɔal i̱ malɛ wee cɛ li̱w. Luk juaak. Luk juaak cɛ dee ma li̱w ni. Kɛ luk. La lär na thuɔ̱k. Luk kenɛ rɛy lɔɔkä mɛ ka̱p ko̱r. La lar jɛ ɣän cä bi ja̱l kɛl yɛ lɔw mi cia ruacdä mi cia liŋ. Ŋuäni wä bä nyuut dɔɔr. Jɛ la lar yɛ wur nɔ. Bat ni cieŋ a ca liŋ kä te riek ga̱a̱c kɛ mi tɔt mi muc mɔny inɛ. I̱ mi mɔ dɔɔk kuäärä bi lɔw li̱w cieŋ ɔ. Ku la wee gat ga̱a̱c liŋ ɛ gɔaa. Yɛn a gat kɛ to̱l ciɛ. Kä dhɔl ti cia näkdiɛn to̱ pan ti. Kä dhɔl ti cia näkdiɛn to̱ pan ti. Bia lar ni one day wee cakɔ dui̱r. Bia lar ni one day wee kä dhɔl ti pän ni kɛ ni baŋ cakɔ dui̱r. Ku la wee yɛn dhɔl diaal. Mi ti kä kɛm in tämɛ. Kä tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee wee kɛ ji̱ mi ti wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ cu go̱o̱r wee i̱ ba ko̱r i̱ ba bɛ jɔl i̱ tɛɛr wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ ɛ duer nɔmɔ. Cu go̱o̱r wee i̱ ba ko̱r i̱ ba la wee nyɔɔt tɛɛr ni rɛy cieŋ ciek ɛmɛ kun a kua gal ɛ bi nath piny. Kä Pangak. Ɛ duer nɔmɔ. La lar kä jɛ ko̱r. Min kuɛ la lar yɛ 3D every single day. Duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ detect ɣöö jɛ a ben ɛ. Ci mi canɛ nɛn kä lu ruac kɔŋ ɛ walɛ. Go̱o̱r ɣöö banɛ deter mi loni ɣöö ba wä lɛl yɛn gua̱a̱th bɛ thi̱n. Ɛ kenɛ kɔn cop rɛy gan. Raan la bi rɔɔdu bi depend kɛ wee ciɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ nyan dhaa kulɛ bi tɛɛr rɛy gan. Cieŋkɛ mëë la nɛ ɣöö gat rɛy a ɣöö. Mëë ca mëë gɔaa dan ca lɛl cikɛ wä kä wa̱a̱t ca biɛl a ba̱ny piny. Ca wee ji̱n dee bo̱o̱rä nyuuri. Nyuuri. Nɛ mɛ duŋ dak kɛ ji̱ a ji̱ kɛnɛ a i̱ ɣöö. But cu the so called a i̱ ɣöö ji̱. Ɛn i̱ jɛn ɛ ci lɔ buni cap lɔrä baŋ kä Laŋken. Okay. Kɛ yɛn ŋuɛ̈tni cuarɛ go̱o̱ri ɣöö ko̱ri ba bi tɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋken. Wanɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ŋäc jɛ mi naan ca yɛ wä gaŋ, ca yɛ wä gaŋ kɛ ga̱r Padiɛm. Kä min gaŋkɛ gaŋ ni ɣöö wec rɔɔdɛ ci näk. Min kuɛlɛ kui̱ wut cɔal Gatkeek Tol ciɛ. Duŋ mi thilɛ wee ruac na wi̱i̱ in cɛ kulɛ kui̱ in Gatkeek Tol ciɛ cɛ kulɛ kɔn ruac. Ɛ tämɛ pät di̱ŋ tɛth thi̱n tämɛ ci yɛ waŋ. Pal kɛ jɛ tet mi naan. Kɛ wa di̱n wei. Wa di̱n wei. Ci di̱n juray. Mɛ nak kɛ ɣɔw Gatkeek Tol ciɛ mɛ bɛ bɛ thuk ni ga̱a̱dɛ. Ku la wee Gat Tol ciɛ. Ŋa̱c jɛ ca i̱ päl mi naan. Dhɔran kɔn Gabal. Lar kɛ jɛ wee naar ci näk. Ko̱n nɛmɛ cäŋ mëë cikɛ nääk ɛn dhɔl pan. Lar kɛ jɛ di̱n wei. Otherwise walɛ ci dee niɛn ɛ Padiŋ. Bi niɛn kä Padiŋ ɛ walɛ kɛ wä lar ɛ kɔn kɛ tet. Kɛ wä wa di̱n wei. Cäŋ mëë cikɛ ben ɛ pan kä dhɔl. Koni rɛy ɛ ku riey nhial ɛ cɔl. I̱ ba riey nhial bi bo̱k kä Laŋken. Kä lät gaatku thi̱n. Ɛn ɛ ku tëëk kɛ dhaman ɛ bäär ɛmɛ kɛɛliw ɛ ku lɛ tëëk kɛ ɣöö gaatku lät kɛ rɛy riakä Laŋken. Kä ciɛ kui̱. Cakɔ rɔ bi mat ji̱. Kä lɔw ni kɔ̱kiɛn. I̱ bakɔ pa̱a̱r kɛ ji̱ i̱ mi nyääk dhɔr i̱ banɛ rɔ nyääk. No. Kɛ ɣöö kɔn ci nɛ lar ɣöö ci naan wec dee kɔak kɛ juray. Ci raan wec dee kɔak kɛ juray. Di̱n wec. Ku la wä mun yɛ ŋuɔ̱ny. Gat Tol ciɛ. Yɛn a gat ga̱a̱c ni rieu ɛ liɛŋɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. Min ci lur ruac kɔŋ ciɛ ji̱n mi ji̱ ram mi pɛy ben lur ruac kɔŋ cɛ dek lier ɛ walɛ i̱ lɔw diaal ɛ kɛ jiɛn rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɣöö mi wee kɛ thok dee ja̱ŋ ci ja̱ŋ ɛ jiö ji̱n ɛ wä la rial lɔw diaal ɛ kɛ jiɛn rɛy lɔɔkä. Lɔw diaal ɛ kɛ jiɛn rɛy lɔɔkä. Luaam wä ti rɛy lɔɔkä mi luni ɣöö bɛ li̱w. Aiwa. Nɔ de kɛ ɣöö ɛ lur ruac kɔŋ ɛn ciɛ nɛn nin ɛ diɛw jɛ gulɛ ya ɣöö ɛn i̱ ɣöö nɛn camera dee nɛn lath ɛ tetdɛ. I̱ lɔw ca wee yɛ lɔw diaal ci ja̱ŋ ɛ lar lath ɛ tetdɛ. Lɔw diaal ci ja̱ŋ ɛ lar. Yɛ lɔw diaal ni kä kööbɛ yɛn gat bo̱o̱r cɛ i̱ bia jiɛn rɛy lɔɔkä kui̱ ŋɔk. Ŋa̱l ɛ riɛm ɔ. Ɛŋa lɛ rɛy ɛmɔ? Ɛ wee cɛ wee ci lur ruac kɔŋ cɛ wee cɛ kɔak kɛ juray. Dee lon i̱ ɣöö mäni lɔw diaal i̱ ba dhɔr i̱ ba päl. Kɛ kui̱ mi̱eth ram i̱ kɛl. Ɛ tämɛ wa yakɔ cɔl i̱ Barkɛ Dhɛl i̱ bakɛ dööŋ inɛ bikɛ ben Bo̱o̱r i̱ bikɛ wä nyieny kɛ lɔw. Ca go̱o̱r kä history. Ɛn tämɛ mɛ te kɔɔr wa yɛ. Ca go̱o̱r ɛ wa the only person wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Mi ci dibabɛ mi ciɛ mi ni kɛ dɔk kɛ lɛny. Ɛ wa Nuäär. Ala puɔ̱ny dibabɛ ca go̱o̱r kä history ɛn tämɛ. Ɛ wee the only person mi ci dibabɛ mi ciɛ mi ni kɛ dɔk kɛ lɛny. Ɛ wa Nuäär. Ni yɛ gua̱a̱ tuɔɔk thi̱n nɔm. Ɛ ko̱r ëëdan ɛ wa tɛɛr kɛ ko̱r Bo̱o̱r. Mɛ ca dibabɛ wä nɛn piny inɛ liŋ li̱th ɛ cɛ wi̱cdɛ gäi. Cɛ wä ga̱rɛ kɛnɛ mɛ tuɔɔk ɛ di. A jɔɔ kä Nuäär kui̱ yɛ kä riɛm ɛ li̱eŋ. Mëë cikɛ a wäär kɛnɛ lɔw mëë cikɛ wä kɛ wur yual ko̱r colɛ. Ala ko̱r cuɔl giɛt. Mëë ci rɔɔdɛ kulɛ bi lɛ la wä walɛ ci ben defender of Ja̱a̱ŋ. Kä jɛ ram ɛ kua kulɛ tɛɛr kɛɛl ni kɛnɛ General Gatdet. Kɛ mac ci wen kä la. Kɛ ɣöö kɛn gar da̱ŋ diɔ̱k tëë ŋäc nɛy kɛ rɛy köör. A jɛn ko̱r cuɔl giɛt mɛ ci kulɛ ben ɛ Ja̱ŋ a walɛ. Kɛ General Gatdet kɛ wur cual mac ci wen kä la. Kɛ gar Nyirɔl. Cu kɛn dibabɛ yuɔɔn nä nikɛ dɔk kɛ lɛny. Cuɔ ca̱p di yuɔɔ ji̱ ca go̱r kä history. Mɛrɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ kä Barkɛ Dhɛl. Kɛ yɛn nɛy dual dual a wee i̱ ba dee kulɛ ji̱n. Ɛ ŋa la riɛmɔ. Kä ko̱r mëë yɛ cop kä wa̱a̱t cieŋ i̱ ŋäc yɛn ɛ moc muɔ̱ɔ̱n ɛ a jiäk kä wa̱a̱t. Ɛn gat highway mɛ jäl kɛ tämɛ tɛm go̱r kɛ ran. Tɛm go̱r kɛ ran. Ji̱ ɛmɛ la dual ɛ la cua yɔr kɛ gat Jubɛ tɛ gat mi ci ŋu kulɛ yɔr kɛ. Ɛnɔ a ja̱ŋ ka kuɛ ŋɔak puc ɛ tɛmɛ kɔn min dee ni lɛl ɛ dee na rɔ mat bat kuɛ la wee kɔn wanɛ mɛ. Cakɛ rɔ lɛl kɛ kɔn nɛy ti kur bä ɛ cɛ wee kɔn nɛy ti kur dhieec. Bat min dual kɛ na wee thil guɔ ba dɔm a riɛc nɔ cɛ wee ka kuɔ jam kui̱ ŋɔak diɛn. Ɛ So kɛ yellow mi ti gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Ŋäcni ɛ wee wanɛ cieŋ. Banɛ cieŋ banɛ wee depend. Cɛ ku gua̱a̱ kɛ ciɛ gaat duany ca kui̱diɛn ca la̱t. Gaat ki̱i̱r ca kui̱diɛn ca la̱t kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ lia̱a̱ ci ben dhɔr gaan ki̱i̱r. Ca dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä ca gaŋ bä kɛn. Ɛ cäŋ cɛ kɛ ciɛ mɛ ŋot kɛ rɛy rɛy kä Nathɛr cɛ lɛy la wä ka̱n kui̱diɛn ka̱n la̱t. Inɔ bä kä ga̱r Pan Gak ca kui̱diɛn ca la̱t. Ɛn te mi ci lur ruac kɔŋ ku lar wä duundä kɛ lɔw. Ɛ ci lur ruac kɔŋ ku lar i̱ jɛn i̱ duundä kɛ lɔw. I̱ ci ja̱ŋ ɛ jiö kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ wä la thok lur ruac kɔŋ ji̱n wä lär yɛ kɛ kɔn Bor ɛ duundä kɛ lɔw walɛ yɛ wä thi̱n lathɛ tetdɛ ni. Duundä kɛ lɔw. Okay. Lɔw yakɛ tuar kɛ nɔ. Ku la wä yɛn dhɔl wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Yɛn dhɔl kɔn ëë cakɔ jiö nyuɔ̱ɔ̱r kä Laŋkiɛn. Kɛ yɛn dhɔl diaal ëë kɔn cakɔ jiö rɛy mua̱tät nan kɛɛliw. Ɛ time kɛ wä ba dhɔr ba gaŋ. Tɛnɛ kɛ good information about this. Wä ca lar ɛn tämɛ. Ɛ wä dhɔran ba resources tin la nyin South Sudan diaal kɛ wä mi wa resources ɛ lotdɛ ni ca la ni wä kuän lotdɛ ni wä mac dɔ̱mac ba dɔ̱mac dibab dɔ̱mac ria̱c nhial dee kɛn diaal tɔ̱rɔ̱ wa bakɛ luɔ̱ŋ rɛy lɔɔkä. Kɛ wänɔ banɛ wä cäŋ ba dhɔr ba gaŋ. Nuäär ɛ kɛl yɛn nuäär kɔ̱kiɛn thilɛ problem. Guiy jɛ nɛy. Bi gaat Bor cär. Ba guiy kɛn. Ba guiy kɛn. Ku la wee yɛn nɛy tëë ca bi jiö kä Padim. Ɛ Riek Gai Kok tɛ wec mi kɔc kiɛ ca jiö wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Jɛn ɣän ya ku nyɔl lär wee lur ruac kɔŋ ɛ yi wec a lep. Ɛn bi rɔɔd ku moc kui̱ kɛl mi bi liŋ ni ruac ram mi lat ɛ te dee nɛ. Kiɛ bi liŋ ni ruac ram mi te di. Ɛn biɛ ku decide ji̱n kɛ ɣöö thil ram ba jiö i̱ cu ilɛl nɛ i̱ cu ilɛl nɛ. Kiɛ jɛn biɛ ku decide ji̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci guiyɛ. A ku li̱eŋ ni ruac nɛn ti la tetkiɛn. La wun ni ya rɔ̱diɛn kɔak ti ya wee kɔak kɛ juray. Ɔ ruacdu ɛmɛ go̱o̱ri ji̱. Ba nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl kɔn nɛy ti ya tetɛ cuɔ̱ŋ nhial ti cakɔ lar juray. Ci ca wee dee kɔak kɛ juray mi ci ku nyan ni wee ba wee kɔak kɛ juray kä Jesus. Karɛ ŋa bi dee cɛ bi dee wee lɛ bi kɔak kɛ juray cɔr ni. Ɛ ɣän ni yellow gaŋ ni wec. Ko̱r ca dek liɛr kä yɛ. My advice kä yɛn nɛy ti kɔn in dɔŋ te rɛy cieŋ ŋa̱c jɛ tämɛ tɛ nɛy ti guiy kä Waat, kä Pieri. Mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä Padiŋ wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ kä Laŋken, gaat Laŋken cä ruac kä mi naan kɛ telephone inɔ gua̱thni diaal. A ɣöö gaat wuɔc kɛ rɛy wec. Mi ci ɣɔw wäär ku tämɛ ja̱ŋ bɛ suicide bɛ lät. Thilɛ problem kɔn te kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ suicide bɛ lät bɛ go̱r ɣöö i̱ dɔ̱ŋ bi na kulɛ dual bɛ gaat bɛ gua̱a̱m te gaat thi̱n ŋuan ku jɛn ɛ cia nɛn cɛ lɛl kä Laŋken pan. Ku mi go̱r ni ay ɣöö jɛn ɛn ɛ ca warɛgakdiɛn gɔ̱r ni kɛ ti̱diɛn. Ɛ mi cɔal ŋu Lam Puɔl i̱ kuanɛ kä Pathai ɛ ku kɛn ɛ bok kä Pathai. Mi go̱o̱r ni ay ɣöö kä ci ay ɣöö gɔ̱r kɛ tetkiɛn i̱ kɔn tin lo̱ kɔn kä Pathai. Cuɛ go̱o̱r gat ɛ Laŋken. Ciɛ ɣöö ti kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Bɛ wee go̱o̱r gat kä Laŋken. Pälɛ ɣöö pälɛ dee kula dee ay ɣöö cɛ lar kɔn ti te kä Pathai kä cuɛ go̱o̱r gat ɛ Laŋken. Ciɛ ɣöö bi min bi kul ŋi̱n yɛ ɣöö ti kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ jiɔni yɛ yellow rial a rɔɔdun ikä ko̱r ca dek lier against you. Ku la wee yɛn dhɔl wanɛ cieŋ. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ time kɛ wee bia wee bia wä depend kä yɛn gaat kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr ti na̱n amäth kɛ rɛy lɔɔkä. According to ruaacni ti li̱ŋ nɛy kɛ. Kä ruac nam lat kɛ Lur Ruac Kɔŋ. Majority of Macia bɛ ben nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Buɔɔr. Bi tha̱a̱ŋkiɛn ku bikɛ ben kɛ yio̱t. Ca wen nɛy ti kɔn tekä Makal ba tha̱a̱ŋkiɛn naŋ. I don't know bi kulɛ wädi kiɛ bi wädi. Ɛ jɛ ruac cakɔ liŋ. Ɛ ɣän ɛ wi̱cdun a te ji̱n nä. But cu wee ca ko̱r ca dek lier kä Lɔw ca dek lier already. Ku la wee Lɔw Nuäär gat Bo̱r Cäär ci gua̱a̱c cop kɛ wee bia dhɔran. Ba defend. Ɛ kɔn diaal wherever you are. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi ji̱n gat Lɔw kä gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Bi deri cop rɛy Lɔw kä wer. Kä mi ci dee cop ɛ dee luäni ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn deni rial rɔɔdun kä. Bo̱r Cäär. Lɔw Nuäär. Lɔw Nuäär. Bo̱r Cäär. Nuäär ɛ kɛl.